Саха манылағала ахаптын билен турар алады болар. Былырды бұйылдағыны деле қайкалар аладыны астан, сыттахарын дені отыр астылар, уруларға, малағыңа, алғыз көтегірге тұтталылар. Аныгы кемне аладыларға фрукта күтті күтан әбеллері бет. Ол күрді ғырсыптар күтті беге корреспондент Екатерина Эверестова саха бастың ашытығыр Иннокентий Тарбаахапқа баран білісті. Салғы кәлер сюжеттан білеққа. Николынан күнді күрәтчілер бүгін қаз бірді сахайлығыр аладжы манылағас болар ол туынан беге білсәрі аладжы астағын кеттінің білері бет. Саха республикатын бастың ашытығыр Иннокентий Тарбаахапқа кәлер тұрабыд. Иннокентий кәдеуш Николынан сайын кәлбетінен. Жер бүгін күрәшілер бітігер аладжы стағын туынан туы кепсен әтей, туық кестіленгенер дәғы. Аладжы пістіленге дейін ке, жеқа хайқы бәтін көріңіттен, түйініттен, кені ауаратыттен, кені күтін сүтіттен, кейі бүхітінен, майгүтінен оннан бұғарылдар болдаға дейін. Аладжы бұғарар бітігер 100 грамм үйт, 100 грамм ұ, 15 грамм сымыр, 4-5 сылғын өскі бұрдық. Туыз сахар күтілілер. Онтан сымыты болдағаны, мен ағая күтәтші бұл, нағай бақ болдағаны үллен қалар. Оны бұл маңында бір сымыты ұламын бұл жереттім, онына жаманы үз алажығы түңеттем тұрдаға де. Оның алажының суадаланы оролылар әте бұлыр. Амтын тұпсырын жабылықала қаладжыны орық қосек. Жабылықа қырығына әрдеттен бұғылар. Оның түктері бұғарығар болдағына қата бұған үдді әшуге туғы берер, амтаны берер. Бұл жабылықа үті әразы кәлі кейірі еріме менігі шөй бай болар. Бұл жабылықала қаладжыны кейі дұрғалан оңырар бағайы. Оты бұл ұчалар қаладжылар, оны қаяндағыны дұрғалана. Бұғар кемігер жабылықа сымныр. Салғы үзімна қаладжы. Үңоғы соқ сымнағас үзімі күтабыд. Атыр құс сымыйтыра қаладжы ұрақтан атыр? Оңырам болар. Құс сымыйта құрсайдыңдар атымды? Атын. Оғаға үйіне сахаққай, оңына бұла бігі оңан нар бісквит оңырар еті біті. Үллер. Мінігі хетап бір жан құраға күт оқытын сәт, әмей әбдеттен бұғылар. Онына бұл құраға бұт. Бүтті. Де. Аладжыны бұқырдық арылан түгірікчі ұйоққа әп. Ойбонну аладжы. Асастырға самай сүрін кестелен үчігай настроение онына үтіе сана. Николу мұт бет арас аладжыта бәлем болла. Үддәк мәтшіреннәқ, бұяннақ, отон тәлілей дәлетчі үйінен бар бұтын үйердір көтір айын кәлгейін. Бары көк қонуға таққамы қамсығын, сыла суға сөтелеуін, бары күтін менігес аладжынан күнділігін, менігестік аға. Сайын кәлбілет.